La SQL REST API de Snowflake permet d'envoyer des queries en SQL à Snowflake au travers d'une interface REST. On va ici suivre le tutoriel Quick Start de Snowflake pour utiliser Postman pour envoyer des requêtes en REST à Snowflake. La REST API offre trois méthodes. D'abord POST pour envoyer des requêtes à Snowflake et récupérer le résultat de façon synchronisée. Ensuite GET pour récupérer les résultats de façon asynchrone. Et enfin un deuxième POST afin d'annuler les requêtes qu'on veut annuler sur Snowflake. Afin d'utiliser la REST API, il est nécessaire d'utiliser l'authentification par key pair. La première étape est donc de vous créer une clé privée de façon locale. Ici, en suivant la documentation, on utilise l'utilité OpenSSL afin de créer sa clé privée. Ensuite, dans l'étape 2, de générer une clé publique localement. Et ensuite d'assigner cette clé publique à un utilisateur Snowflake. Dans ce cas-ci, l'utilisateur John Smith, on lui met la clé publique qui vient d'être générée. J'ai déjà passé cette étape dans mon compte de démo, et donc je vais vous montrer à quoi ça ressemble directement sur mon compte. Ici, mon utilisateur s'appelle Sandbox, et pour l'utilisateur, vous pouvez voir en bas, dans les résultats à la ligne 24, la RSC public key, qui est déjà généré pour mon utilisateur. Je vais ensuite ouvrir SnowSQL afin de me connecter à mon compte Snowflake et de générer un JSON Web Token. Ce JSON Web Token va être utilisé pour communiquer de façon sécurisée depuis Postman avec Snowflake. Je récupère le JSON Web Token qui a été généré localement par la commande et je vais l'utiliser dans Postman. Dans l'interface de Postman, ici j'ai importé le dossier Quick Starts qui est disponible donc sur le tutoriel, et dans ce Quick Start, je vais mettre une variable. La variable BaseURL est l'URL de mon compte Snowflake, et la variable token va contenir mon JSON Web Token qui me permet de façon sécurisée de communiquer avec Snowflake. Je l'insère ici et je clique sur Save afin d'enregistrer le JSON Web Token. Une fois que c'est fait, cette variable elle va être propagée dans mes requêtes. Donc si j'ouvre une requête ici, POST, elle contient dans l'URL la base URL qui est définie, qui est mon compte Snowflake. Ensuite, API v2 statement, et je vais envoyer une requête ici avec une unique ID. La requête, elle est écrite dans un JSON, donc elle suit les syntaxes REST, avec mon statement SQL, le timeout, la base de données, le schéma, aussi la warehouse et le rôle utilisé pour lancer cette requête. On voit dans authentification que c'est inhérité du parent, et donc c'est défini au niveau du folder plus haut, là où j'ai mis mon token. On peut vérifier que le token a bien été appliqué dans les headers. Si on regarde le header ici dans l'autorisation, bearer, et puis mon token est indiqué ici, donc il va être envoyé correctement à Snowflake. Si j'envoie la requête, en haut à droite, je vois tout de suite le résultat. C'est une requête synchronisée ici. J'ai le nombre de rows 100, j'ai tous les résultats qui sont ici sous forme de JSON, et puis en dessous, j'ai quelques métadonnées sur les requêtes qui ont été envoyées. Notamment, j'ai mon statement handle, qui est la unique ID de ma requête. Si j'utilise ce statement handle, je peux vérifier le statut de la requête ou je peux l'annuler. Donc on va faire ça en haut à gauche où j'ai les deux autres types de requêtes qui sont là. Je vais utiliser le statement get et je vais récupérer le statut de cette requête. Dans ce cas-ci, la requête elle est déjà finie. Donc Snowflake va directement me renvoyer la réponse. Il va me renvoyer en fait exactement la même réponse. Il n'y a pas de body dans ce cas-ci puisque c'est un statement get. Et voilà, je récupère les mêmes données. C'est complètement idempotent, c'est-à-dire que je peux envoyer autant de fois ce statement get que je le veux à Snowflake, je récupère la même réponse. Si j'avais voulu annuler cette requête, j'aurais pu utiliser le statement post avec cancel ici et la unique ID de ma requête afin de l'annuler. Voilà l'API REST de Snowflake.